Nyob zoo ib tsoom mloog thiab tsoom phooj ywg sawv daws huv tib si os. Hnub no peb rov qab los mloog ib zaj dab neeg ua kev lom zem na, es ua tsaug rau nej cov me los mloog mloog kuv cov me neej neeg dab neeg nyob rau hauv no, es vam hais tias nej yuav pab pab txhawb nqa thiab ua nej sawv daws tsaug na. Los peb rov qab mloog ib zaj me dab neeg ua kev lom zem, zaj no mas yog dab neeg xwb na. Ntu puag thaum ub ces muaj ib tug lub npe hu ua, zaj no mas yog dab neeg Nplog xwb, muaj ib tug lub npe hu ua Cas Xuv no, muaj ib tug lub npe hu ua Cas Das no na. Ces Cas Das ces nws yog neeg qaum ntuj, thaum ub neeg qaum ntuj thiab neeg ntiaj teb ces tseem puav leej sib ntsib tau, sib hais lus tau. Ho Cas Xuv ces nws ho yog neeg ntiaj teb ces ua cas Cas Xuv ces nws txawm muaj nws niam thiab nws lawm xwb, nws yog ib tug tub ntsuag ces nws niaj hnub mus laij liaj, nws niam niaj hnub xa mov mus rau nws noj. Niaj hnub mus nyob nram tsev liaj ces niaj hnub mus laij liaj, thaum nws ho cog liaj zov liaj tag lawm los, cog liaj tag lawm los nws ho mus nyob zov liaj, thaum tej nplej liaj txhawv los nws ho mus zov tsam piv ho los noj ces nws lub neej, Cas Xuv ces nws lub neej yeej nyob nram liaj xwb, nws niam nyob pem tsev xwb ces cas nws txawm niaj hnub nyob li ntawd cas nws pheej pom thaum lub hnub qaij hlo thaj tsam mus rau tav su dua kiag ntawd, cas muaj ib pab noog loj zoo nkauj ya puag pem hauv ntuj tuaj mus rau puag tom ib tug dej loj loj es muaj lub pas dej loj loj ntawd ploj rau tod tag lawm zoj ib pliag xwb ces rov qab tawm, cov noog rov qab ya zom pes zaws tod rov qab tawm mus ya dua puag pem hauv ntuj sib raws ntsaws sib ti nkwb nkaus ua ib sob ib sob ya dua puag pem hauv ntuj lawm. Ces lub neej puag thaum ntawd ces tseem puav leej muaj saub muaj tej txiv dab txiv muam tej. Ces Cas Xuv thiaj li xav hais tias, ab, yog ua li cas pheej ua li ntawd, cov noog ntawd yog noog dab tsi no ces nws thiaj li los mus nug saub hais tias, muaj ib hnub ces nws thiaj txhob txwm taug kev tawv mus nug saub hais tias, saub, yog vim li cas kuv niaj hnub mus zov liaj xwb cas thaum lub hnub qaij hlo kuv pom ib co noog ya puag pem hauv ntuj tuaj, muaj ib co mas dub dub tiam sis muaj ib tug mas dawb paug xwb, lawv ya mas lawv ya sib raws ntsaws sib tuav sib ti nkwb nkaus tuaj mus rau dua puag tom hav dej lawm. Tab sis thaum lawv tuaj mus tod lawm ib chim xwb ces lawv rov qab ya tod tawm plaws dua puag pem hauv ntuj lawm es yog noog dab tsi thiab cov ntawd yog dab tsi no ces saub txawm hais rau Cas Xuv hais tias, ob, me tub Cas Xuv lauj, cov ntawd no ces yog luag neeg qaum ntuj na, yog huab tais qaum ntuj li ntxhais thiab luag tej nyab tej niam ntxawm tej phauj tej muam tej, luag tej ntxhais na, ces luag tuaj mus ua si da dej nquam paj nquam nruas ua si xwb. Tab sis cov dub dub ntawd no ces luag muaj txij muaj nkawm tas lawm os, ho tshuav tus dawb dawb ntawd ces yog huab tais qaum ntuj me ntxhais nkauj ntxawm tsis tau muaj txij nkawm tsis tau muaj txiv na. Ces koj puas xav yuav ua poj niam no ces Cas Xuv txawm hais tias, saub, yog li kuv yuav cas, kuv yuav puas yuav tau? Koj yuav ces tau kawg, yog koj xav yuav koj mus tos lub sij hawm koj mus nrhiav chaw nkaum ces lub sij hawm thaum lawv ya vij vij voog voog tuaj tsaws ntua ces lawv hle lawv cov tis cov tw tso pawg lug rau saum tej pob zeb, lawv tseem mus da dej dua hauv hav dej lawm ces thaum ntawd koj cia li mus khaws nkaus nws cov tis tw xwb, tab sis koj khaws tus dawb dawb xwb os, koj txhob khaws cov dub na, koj khaws cov dub ces koj khaws tau luag poj luag sev ces koj txhaum plaub os. Ces koj khaws cov dawb dawb ces koj txhob muab rau nws lawm xwb mas, ces nws yeej txawm yuav ua li cas los koj txhob ntshai li, ces koj txhob muab rau nws lawm xwb ces koj tau poj niam yuav xwb tiag no ces Cas Xuv txawm rov qab los tsev lauj. Ces Cas Xuv los ces Cas Xuv txawm ntim mov, tag kis ces cuab tib ntxo ntim mov rov qab mus nram teb. Ob, noj su zoj tag hnub qaij hlo xwb cas cov me noog rov qab ya nrov vij voog puag pem hauv ntuj rov qab tuaj dua ploj ntub ntais rau tom hav dej lawm thiab. Cas Xuv thiaj li mam li sawv tsees zoj zeeg mus nrawm nroos mus nyas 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 mus txog puag tom ntug liaj puag tom hav dej. Tus dej loj loj ntawd yeej nyob ze Cas Xuv lawv liaj. Cas Xuv mus saib ua cas lawv cov me tis me tw tso pawg pes lwg rau saum tej pob zeb rau puag tim tej ntug dej tso ua ib ke. Ces Cas Xuv txawm cia li nyas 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 mus nthos nkaus tau cov tis tw dawb dawb ntawd tuav nkaus lawm lauj. Ces lawv hais tias, Ub, tub sab tuaj, muaj tub sab tuaj lawm khiav na, no ces lawv sawv tawm plwb plaws hauv hav dej los mus ces yog ib co me poj niam Hmoob, ib co me nkauj Hmoob uas yog tib neeg zoo nkauj tiag tiag lauj, plaub hau mas ntxhee txwb txias xwb. Lawv los mus muab lawv cov tis tw dhos ngwb nkaus ces lawv nrov fij fij fwj fwj lawm xwb ces tshuav huab tais qaum ntuj me ntxhais nkauj ntxawm ces los txog ntua ces tib vuag qhov tsis laib tib vuag qhov tsis laib ua tawv tws tawv tws ces nws ntsia na has ua cas nws cov tis tw twb nyob ntawm Cas Xuv, Cas Xuv twb tuav rawv puag rawv ntawm xwb ntiaj lawm. Ces nws ua heev hlo tias, Koj cia li muab kuv cov tis tw rau kuv tsuag tsuag, kuv cov tis nyab thiab kuv cov niam ntxawm kuv cov phauj lawv mus tag lawm, tsam kuv lawv mus txog tsis pom kuv mus kuv txiv cem kuv. Nws tias, Kuv tsis muab. Ob, nws saib zoj, lawv ya nrov fij fwj ploj ntais dua pem hauv ntuj tag nrho lawm lauj. Nws mob siab ceev ceev, nws quaj ntaug tes ntaug taw, Koj puas cia li muab los rau kuv, kuv cov tis tw rau kuv tsuag tsuag, kuv cov tis nyab lawv mus thiab kuv cov niam ntxawm cov phauj lawv mus dhau tag lawm, yog koj tsis muab koj tsis ntshai kuv los? Ab, kuv tsis ntshai, xob vog luaj nkaus lub hauv toj. Ces Cas Xuv txawm tias, Ub, zoo li koj xwb kuv niam ntshai os. Rov qab quaj lo lua thov, Yog li thov koj cia li muab rau kuv xwb, tsuag tsuag kuv maj maj mus lawm. Kuv thov koj tiag tiag, kuv tsis ua li cas rau koj, thov koj cia li muab kuv cov tis tw rau kuv. Los Cas Xuv tias, Kuv tsis muab. Xob vog luaj nkaus li tus poj qaib lawm xwb. Ces Cas Xuv hais tias, Ua li koj xwb kuv yeej tsis ntshai. Ces nkauj ntxawm txawm cia li, huab tais qaum ntuj ntxhais ntxawm ces cia li quaj quaj tseg xwb, ces Cas Xuv cia li muab coj los ua poj niam lawm lauj. Ces los txog ces Cas Xuv hais rau Cas Xuv niam tias, Niam, kuv coj nyab los lawm os. Ces leej niam tias, Ua me tub, ua cas koj ho mus coj tau nyab los na? Niam, nws yog huab tais qaum ntuj li ntxhais, lawv tuaj da dej nquam paj nquam ruas nram peb ntug liaj es kuv cia li coj nws los lawm xwb, ho nws tej tis nyab tej muam tej lawv rov qab mus vaj mus tsev tag lawm. Ces nws niam tias, Los yog li ces kav tsij coj nyab los no. Ces nws txawm, Cas Xuv txawm coj Cas Xuv tus me poj niam los lauj, los nyob ua neej. Ces nkawd txawm cia li los ua neej ntsiag to. Ntshe tej nyab tej muam tej lawv mus txog qaum ntuj ces ntshe lawv mus hais rau txiv huab tais hais tias, nkauj tsis pom ntxhais nkauj ntxawm los lawm, ntshe tub sab tub nyiag muab nyiag lawm no ces lawv txawm cia li tsum lawm lauj. Ces nws cia li los ua neej ntsiag to. Nws los nyob nyob nrog Cas Xuv muaj ob tug me nyuam, cas thaum twg yog Cas Xuv los ntxias me nyuam, nws mus liaj mus teb mus ub mus no mas me nyuam nyob me nyuam yeej tsis quaj li, ua si ib hnub ib hnub luag ua qob ua qais. Ua cas hnub twg yog huab tais qaum ntuj ntxhais nkauj ntxawm los zov me tub me nyuam mas me nyuam quaj quaj, ob tug me nyuam nyuam qhuav twb tsis tau txawj hais lus, ib tug txawj txawj hais lus lawm, ho ib tug twb tsis tau txawj hais lus, quaj ces tes ncuv rau hauv txaj xwb. Ces tiag tiag mas Cas Xuv muab Ntxawm cov tis tw coj mus ntsaws rau hauv qab txag, rau hauv cov tab txag lawm, ces nkawd pw sab saud ces muab cov nruab pua rau ces Ntxawm tsis pom. Ces me nyuam pheej quaj ces tes ncuv ces txhua txhua zaus ces Cas Xuv yuav mus ua si ces Cas Xuv pheej hais tias, yuav mus liaj mus teb yuav mus dab tsi mas pheej tias, Ntxawm, koj nyob koj txhob mus xauj qab txag na. Pheej hais li ntawd. Zaum twg yuav mus dab tsi mas yeej tias, Koj nyob koj zov me nyuam zoo, txhob mus hauv txaj, txhob mus xauj hauv qab txag os. Pheej hais li ntawd rau Ntxawm xwb ces muaj ib hnub ces Ntxawm txawm xav tias, Ab, ua cas niag Cas Xuv no nws pheej yuav hais ub hais no rau kuv luaj li. Kuv pais kuv sim mus xauj seb thiab nws zov me nyuam mas cas me nyuam tsis quaj kiag li. Kuv zov me nyuam mas me nyuam quaj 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 cuag cas li, kuv sim mus xauj seb. Nws thiaj mus kiag nkag plaws rau hauv txaj, nws thiaj khoob ntxhi ntshis mus xauj hauv nkawd qab txag na, hauv nkawd lub qab txag, hauv cov tab txag, ob, cas pom nws tus me tis nyob hauv lauj. Nws nkag kiag mus rub rhe lauj hlo los ntsu pluas plav taws es paug vaj av taws es nws muab coj los nchos tho plhws zog es nws muab coj los ntxig kiag rau nws os. nws ya plaws yuj lias ncig kiag puag tim ntug zos rov qab los poob nthav. Ces nws thiaj xav zoj tias, Zaum no ces kuv rov qab muaj tau kuv tus tis lawm ces kuv rov qab mus tsev lauj. Ces ua cas Cas Xuv nyob nram liaj os, Cas Xuv pw tseem pw pw nram teb tsev liaj, ua cas Cas Xuv pom Nkauj Ntxawm ces ya dawb paug los mus lwm kiag ib lwm nram liaj ces nrov vwg dua puag pem hauv ntuj lawm ces Cas Xuv saib zoj no ntuj, yog Cas Xuv tus me poj niam los sav, ces Cas Xuv cia li khiav kiag los rau pem tsev, los txog me nyuam quaj no ceb muag zees es lo ntswg li, me nyuam quaj taw tes nkis dua puag tim ntug zos lawm xwb ces Cas Xuv hais tias, Yog ua li cas no? Ces leej niam hais tias, Koj es koj tsis tsheej hais, koj tsis ua zoo saib es nyab rov qab muab rau nyab cov tis tw es nyab ya mus lawm os me tub. Me nyuam ces quaj cev tes ncuv rua puag tim ntug zos lawm xwb ces Cas Xuv xav zoj, cas chim siab ua luaj es yuav ua li cas, cas nws ntxawm txawm cia li khiav mus lawm es tseg ob tug me nyuam me me, niaj hnub quaj es niaj hnub zov ob tug, Cas Xuv niaj hnub zov Cas Xuv ob tug me tub es quaj me kua muag kua ntswg si lawm xwb lauj. Ces Cas Xuv txawm hais tias, Niam, koj nyob no? Ces Cas Xuv txawm pais nug Saub hais tias, Saub, yog li kuv poj niam es khiav rov qab mus rau qaum ntuj lawm es kuv yuav ua li cas kuv thiaj mus caum cuag? Ces Saub hais tias, Ob, me Cas Xuv, kuv hais rau koj na, koj yeej mus caum cuag thiab, tab sis ntuj deb kev ncua ntev os mog, mus tsis yooj yim na. Yog koj mus ces yuav muaj kev nyuaj ntau yam os. Es seb koj puas xav tias koj yuav mus, yog koj hais tias koj mus no ces cia kuv muab ib rab ntaj rau koj thiab kuv muab peb lub txiv qaub rau koj. Txoj kev mus puag qaum ntuj es mus caum koj poj niam ces mus nyuab nyuab na, muaj zeb sib nraus, muaj dej ciav hlau, yuav muaj nplej hiab ces yuav nkag liab vog luaj nkaus cav txoob os mog, tshaj cum ces yuav ya luaj nkaus thav yaj tuaj tom koj, ces yuav yog koj siab tawv tiag tiag, koj muaj peev xwm tiag tiag koj thiaj li mus tau. Yog koj xav hais tias koj yuav mus no los yog koj muaj peev xwm mus ces koj yeej yuav mus caum tau koj me ntxhais, koj poj niam thiab. Tab sis yog hais tias koj tsis muaj peev xwm mus ces ntshe yuav mus tsis tau, ces luag mus ntev ces ntshe nws yuav mus yuav txiv. Luag yog neeg qaum ntuj ces luag mus ntev ces koj tsis mus caum qab ces luag yuav mus yuav dua txiv lawm os no ces Cas Xuv thiaj li quaj thov kiag Saub hais tias, Saub, kuv nco kuv poj niam dhau lawm es seb koj puas muaj laj lim tswv yim dab tsi pab tau kuv. Yog hais tias koj muaj laj lim tswv yim dab tsi pab tau kuv no ces kuv thov koj pab, kuv nco kuv poj niam dhau lawm. Ces Saub thiaj tias, Ua li no Cas Xuv, yog li ces cia kuv muab ib rab ntaj no rau koj na, thiab kuv muab peb lub txiv qaub no rau koj. Thaum koj mus ces koj yuav ntsib nplej hiab es ncav nug luaj nkaus cav txoob tuaj tom koj, ces koj xuas ntaj ntxus xwb koj thiaj li yeej. Ho koj mus yuav pom tshaj cum es ya luaj nkaus thav yaj tuaj tom koj los koj yuav tau xuas ntaj txiav ntaj ntxus xwb koj thiaj li yeej. Koj mus txog zeb tsib nraus no ces koj muab peb lub txiv qaub no pov rau na, ces koj yuav tsum pov peb lub no rau xwb koj mus, yog koj mus tsis dhau ces tas li li ntawd lawm na. Ho yog koj tsis khiav tiag kom dhau no ces zeb sib nraus tuaj sib nraus ces muab koj nraus ces koj tuag li ces tas li lawm thiab xwb os. Ces koj mus dhau zeb sib nraus rau puag tom ub no ces yuav muaj ib tug dej ciav hlau, tus dej ntawd ces dej txiav hlau na. Ces yog leej twg rau tes tes tu nrho, leej twg rau riam rau ntaj los tu nrho no ces thaum koj mus txog rau ntawm qhov ntawd no ces koj taug sab ntug dej ntawd rau puag pem toj ces muaj ib tsob faj khaum loj loj, ces muaj ib nkawm niam txiv dav nkawd ua neej rau pem. Nkawd lub vaj lub tsev nyob pem, ces koj tos tsaus tsaus ntuj ces koj mam nkag mus dai rau nkawd qab plab, ces nkawd nqa koj, koj thiaj hla dhau tus dej txiav hlau. Ces thaum koj mus dhau tus dej txiav hlau lawm no ces koj cia li mus rau, koj twb mus txog rau huab tais qaum ntuj luag teb luag chaw lawm os, ces koj cia li mus nrhiav koj poj niam lawm xwb no ces Cas Xuv txawm hais tias, Ob, Saub, yog li ntawd ces kuv nco kuv poj niam dhau lawm es kuv thov koj pab kuv lauj no ces Saub thiaj muab tau ib rab ntaj thiab muab tau peb lub txiv qaub rau Cas Xuv lauj. Ces Cas Xuv los txog ntua tsev ces Cas Xuv los qhwv me ncuav txoom puab zoj zeeg os, los npaj nqaij, qha me nqaij nyuj qhuav, tua kiag ib tug nyuj es npaj me nqaij me hno zoo zoo es ntim me ncuav txoom puab es ua me mov es Cas Xuv hais rau Cas Xuv niam tias, Niam, koj nyob es kuv caum nyab qab lawm os mog. Yog hais tias kuv mus es kuv muaj txoj hmoo kuv rov qab los ces peb rov tau ua niam txiv tub li qub es rov qab los ua koj tub li qub es los zov tej me tub me nyuam es los khwv rau koj noj li qub nawb. Ho yog tias kuv mus tsis muaj txoj hmoo es kuv rov los tsis txog lawm no ces koj pab zov kuv ob tug me tub es kom tiav hlaub tiav ces nawb. Ces leej niam quaj quaj puag li leej tub hais tias, Me tub, tsis xav kheev koj mus los nim yog koj txij koj nkawm tiag, yog koj me poj niam tiag tiag es ntshe thiaj yuav cia koj mus. Yuav cia koj mus los cas yuav hlub koj ua luaj thiab no. Ces Cas Xuv txawm hais rau Cas Xuv niam hais tias, Niam, txhob txhawj nawb, twb tshuav ob tug me tub es koj ua siab ntev tu kuv ob tug me tub os mog. Cas Xuv plhws zog Cas Xuv ob tug me nyuam taub hau tias, Me tub, neb nyob os, kuv caum neb niam qab es kuv mus coj neb niam rov qab los nrog peb nyob no ces Cas Xuv ev hlo hnab rau nraum nraub qaum ces khuam hlo rab ntaj rau nraum xub pwg ces Cas Xuv mus lawm lauj. Ces Cas Xuv pais ces Cas Xuv mus mus ob peb hnub es ua cas es mus txog qhov nplej hiab mas loj tsis loj es ncav nug luaj nkaus li cav txoob tuaj, ncav nug luaj nkaus cav cos tuaj es Cas Xuv xuas ntaj ntxum xwb os. Ib ntaj ces tu nrho ib ntaj es ntaj tu nplej hiab tu nrho nrho rov qab xwb es ncav nws nug tuaj yuav muab Cas Xuv nqos. Cas Xuv tua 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 nplej hiab es Cas Xuv mus dhau plaws lub hav nplej hiab lauj. Ces Cas Xuv thiaj li ho mus. Cas Xuv mus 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 txog rau thaj chaw es cog rau lub teb chaws tshaj cum ces ya loj tsis loj es luaj nkaus tej tug niag thav yaj thav tshis tuaj tom Cas Xuv ces Cas Xuv mas xuas ntaj txais xwb lauj. Ces Cas Xuv mus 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 dhau plaws rau qhov ntawd ces tshwm plaws rau puag ntuj nqha teb nqhuab tom roob hauv pes av xuab zeb es tawm plua tshauv tog es tsis muaj xyoob muaj ntoo lawm ces tsuas hnov nrov nthij nthij nthooj nthij nthooj no xwb ces Cas Xuv saib ces yog pob zeb pob tsuas xwb os. Txav zawg zog rov qab nrov nthooj los, nqus zog ntawd rov qab nrov nthooj los xwb ces Cas Xuv thiaj xav tias, Ob, zaum no mas qhov no ces yog qhov Saub hais yog zeb txog rau toom zeb sib nraus lawm tiag lauj. Ces Cas Xuv thiaj thau hlo ib lub txiv qaub los pov rhees rau, nrov nthooj rov qab tshem zog qeeb zog lawm. Cas Xuv rov qab pov rhees lub thib ob rau, rov qab nrov nthooj rau, rov qab qeeb zog dua qub lawm thiab mam rov nrov nthooj dua. Zaum no tshuav tib lub ntawm tes lawm xwb, Cas Xuv thiaj txiav txim siab kiag hais tias pov rhees lub no rau lauj. Cas nrov nthooj los mus ces Cas Xuv pov rhees lub thib peb rau ces nrov nthooj rau thiaj nkaum zog. Cas Xuv thiaj tib plhaw dhau plaws ces nrov nthooj tuaj mus ces thiaj li tib teem Cas Xuv lub ris plab hlaub tu nrho tab sis tsis ho tsis cog Cas Xuv nqaij ces lub tsuag lub ris tu xwb. Cas Xuv dhau plaws mus lawm lauj. Ces dhau qhov ntawd mus ces dhau qhov nyuab nyuab, tej kev tawm plua tshauv tog es hais tias suab puam dawb paug lawm xwb. Cas Xuv cia li mus mus cuag cas ces thiaj li mus tsaus, yuav luag tsaus ntuj es lub hnub liab pliv puag tim ub es yuav poob qho ces thiaj li mus txog kiag ib tug dej ntws daj rhuv os. Ces Cas Xuv thiaj tias, Ub, yog li ces ntshe tus dej no yuav yog tus Saub hais rau kuv lawm na, cia kuv mam li sim seb. Nws thiaj muab nws rab hau ntaj coj mus tib nyuag tw hauv nws rab hau ntaj tu nrho lawm lauj. Ces Cas Xuv thiaj tias, Yog lawm lauj, tus dej no ces yog tus dej txiav hlau Saub hais rau kuv lawm ces cia kuv nyob kom tsaus ntuj zog tso kuv mam li taug kev qhov no, taug ntug dej qhov no lawm pem tsob faj khaum. Ces nws nyob nyob ces lub hnub twb poob qho lawm tab sis yeej tseem tsis tau tsaus ntuj pes tsawg thiab ces nws mam maj mam pais ces nws ho mus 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 txog ntua rau puag pem es tus faj khaum na has muaj ib tsob faj khaum loj loj quav tiag lauj, quav dav mas tsis paub hais ntws luag txij nkaus tsev rau hauv xwb lauj. Ces nws thiaj li hais paub hais tias, Ub, ntawm no ces yog lawm lauj, yog ntawm ob niam txiv dav es Saub hais rau kuv lawm ces nws nyob tsaus ntuj kiag ntawm qhov muag xwb ces ob niam txiv dav ya vij vij voog voog los tsaws ntua ntag lauj. Ya vij vij voog voog los tsaws ntua ces ntoo ceg ntoo mas rawv nris ho ntoo mas nco qig txoog xwb ces nkawd los tsaws kiag nkawd los pw ces nws tos kiag uas ib tsaus ntuj ib chim uas nkawd twb pw ntsiag zog lawm ces nws mam maj mam nkag, maj mam nkag maj mam nce maj mam laus ntawm tus faj khaum mus lauj. Ces nws laus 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 ntawd mus to plaws rau puag saum ub ces nws txawm mus tuav tau tus niam cov plaub hauv qab plab. Ces nws mus tuav, mus dai rau tus niam cov plaub hauv qab plab ces, o, phoj xom tus niam ces niag maum dav txawm hais rau niag lau dav tias, Ub, koj txiv, ua cas zoo nkaus hmo no hmob nkag nkag kuv phoj phoj xom kuv, kuv tsis zoo pw li. Niag txiv txawm cem tias, Ub, txhob nroo nroo txhob yws yws os, kav tsij pw, tag kis thiaj sawv ntxov, tag kis ces huab tais tus me ntxhais mus ua neej es yuav txiv ib zaug hauv ntiaj teb rov qab los, cas xuv yuav, cas das yuav tuaj yuav huab tais qaum ntuj tus tub hu ua cas das no na, nws yuav tuaj yuav mus ua nyab no es lawv yuav tua nyuj tua twm es tag kis wb thiaj li yuav mus noj hnyuv nyuj hnyuv twm lauj. Koj pheej phov phov tag kis ces wb tsaug zog wb tsis hnov, wb mus txog ces lawv noj tas wb mus ces wb tsis tau. Ces o, Cas Xuv thiaj paub hais tias, Ua, yog li ntawd ces ntshe yog Cas Xuv poj niam lawm lauj. Ces ib ntsis Cas Xuv thiaj maj mam nkag mus dai rau tom tus txiv qab plab. Ces Cas Xuv mus dai dai tod ces niag txiv txawm hais rau niag niam hais tias, A, koj niam, cas zoo nkaus phoj phoj xom kuv hmob nkag nkag kuv thiab a, puag ta koj hais li ntawd? Niag niam tias, Nyob twj ywm os, koj hais li ntawd tab sis nyob twj ywm kuv tas kuv nkag nkag kuv hnov zoo nkaus nkag nkag kuv thiab tab sis tsam no ces twb ho ntsiag to lawm, kav tsij pw tsaug zog, tsis yog hmob nkag, tej zaum ntshe wb mus mus sab sab ib hnub es zoo li xwb, kav tsij pw. Ces nkawd ob leeg cia li pw lawm lauj, ces nkawd cia li tsaug zog lawm. Pw ib hmos tag kis twb tsis tau pom kev, kab tias yog muaj qaib ces qaib tsuas qua ib ob rig yav yuav luag kaj ntug ntawd xwb ces pom kev twb tsis tshua tau tseeb ces nkawd ya nrov fij fij fwj fwj tsaws ntua sab ntug dej tim ub lauj. Ces thaum nkawd tsaws ntua rau tid ces Cas Xuv mam li tso plhuav nkawd qab plab ces tso loo tes khiav ces niag lau dav pom dheev ces niag lau dav tias, Ub, koj niam, koj seb tos nag hmo wb niam hais tias hmob nkag nkag wb no, ib niag hmob nyob ntawd ntag sav, muab caum tso. Niag lau dav caum ceev ceev ces Cas Xuv muab tsa hlo ntaj yuav muab nkawd txiav caj dab ces niag niam tias, Tsuav koj txiv, txhob thab tsuag tsuag, tsam wb mus lig lig lawv noj hnyuv nyuj hnyuv twm tas lawm, kav tsij ceev nrooj xwb txhob thab li os. Ces niag lau dav tig hlo rov qab ces nkawd ya nrov fij fwj lawm lauj. Ces Cas Xuv mam maj mam mus ko taw, mus ko taw ces mus mus ib hnub uas twb yuav tsaus ntuj es hnub twb qaij hlo rau puag tim ub lawm ces mam li mus tshwm huab tais zos lauj. Ces mus tshwm puag tim ntug zos ces Cas Xuv mam li mus nyob tim ntug dej ces tej ntxhais qhev tej tuaj kwv dej, Cas Xuv mam li hu hais tias, Leej muam, nej tuaj mus dab tsi os? Ces, Ub, leej yawm dab, koj tuaj dab tsi thiab? Ub, kuv tsuas yog lam tuaj xwb, es nej tuaj mus dab tsi thiab? Peb ces twb yog peb tuaj mus kwv dej rau txiv huab tais ntxhais nkauj ntxawm uas mus yuav txiv ib zaug hauv ntiaj teb rov los. Peb tuaj kwv dej mus rau nws da xwb es nws hnub no ua tshoob ua kos ces tag kis yuav noj yuav haus, tag kis nws mus vaj mus tsev ces nws yuav mus yuav huab tais qaum ntuj tus tub hu ua Cas Das no na no ces, o, Cas Xuv txawm mob mob siab ces Cas Xuv thiaj li muab ntiv nplhaib uas thaum es Ntxawm los yuav, Cas Xuv ntiv nplhaib ntawd mas yog Ntxawm ntiv os, tab sis yog Cas Xuv muab hle coj muab hle cia lawm xwb ces Cas Xuv txawm cia li rov qab muab ntiv nplhaib ntawd ces Cas Xuv txawm cia li muab tso rau hauv ib lub tus yam no ntxhais qhev lub raj dej na, ces txawm hais tias, Koj kwv mus mas koj rab dej no koj yuav tsum muab laub rau Ntxawm Da na no ces, ua li peb tuaj no ces yeej puav leej kwv dej mus rau Ntxawm Da xwb no ces ob niag ntxhais qhev txawm los lawm os. Ces ob niag ntxhais qhev coj dej coj los laub rau hauv tais hauv phiab es rau Ntxawm Da ces nkawd coj los laub rau hauv thoob rau Ntxawm Da ces cas Ntxawm pom nrov nrij nreej no ua cas pom dheev ib ntiv me nplhaib khiav yeev dawb paug rau hauv ces Ntxawm thiaj cev loo tes mus nthos nkaus los saib ua cas yog Ntxawm ntiv ces Ntxawm muab rau Cas Xuv lawm lauj, es Cas Xuv muab txeeb cia lawm xwb ces Ntxawm thiaj nug ob tug ntxhais qhev hais tias, es neb mus kwv dej neb puas ntsib leej twg no ces ob tug ntxhais qhev txawm hais rau Ntxawm tias, wb ntsib kawg, wb mus nram dej hav dej wb mus cuj dej wb ntsib ib tug txiv neej nyob nrad es nws hais tias kom wb, nws cug ib raj dej los rau wb es wb nqa los ces wb muab rau koj da no ces twb yog ob raj no wb kwv los no ntag hos. Ces Ntxawm txawm ntxhi rau ob niag ntxhais qhev ntawd kiag hais tias, yog li ntawd ces neb puas kam neb coj kuv mus ntsib no ces, es koj twb yuav da dej ne, tsis txhob rawm txhawj, peb khiav khiav mus los tso kuv mam los da no ces Ntxawm txawm cia li nyiag kev kiag nrog ob tug ntxhais qhev ntawd tuaj mus ntsib txog ntua puag nram ntug dej os. Cas da nkaum tim ntug dej, Ntxawm tuaj mus tshwm plaws Cas Xuv nkaum tim ntug dej ces Cas Xuv thiaj li tawm plaws los. Cas Xuv thiaj li khiav mus qawm nkaus Ntxawm hais tias, Ntxawm, kuv tuaj nrhiav tau koj lawm os, kuv caum koj qab tuaj txog. Ntxawm thiaj li tig hlo puag qawm lias rau Cas Xuv hais tias, me koj txiv, ua cas koj nim tuaj txog lawm tiag tiag? Kuv xav hais tias ntshe koj yuav tsis tuaj, caum kuv qab lawm es kuv nim los ntev npaum no es ntshe koj tsis tuaj ces ntshe wb kev txij nkawm yuav tas li no no, cas koj ho rov tuaj txog ntawm ko. Nkawd ob leeg sib qawg quaj sib qawg quaj ces Ntxawm thiaj tias, mus mus wb mus lawm pem tsev es kuv mus hais kuv niam kuv txiv. Kuv tus me txiv uas kuv niag huab tais qaum ntuj niag tub hu ua Cas Dam no nws tuaj yuav kuv na, tab sis mas koj twb tuaj txog lawm ces kuv tsis yuav nws lawm. Ces tseem yuav npaj noj npaj haus tua nyuj tua twm hnub no es tag kis ces peb yuav noj yuav haus es yuav mus tsev xwb, tab sis yog koj tuaj txog lawm ces kuv yeej tsis yuav nws li no ces nkawd ob leeg thiaj mus pem tsev os. Ntxawm thiaj coj Cas Xuv mus txog ces Ntxawm thiaj mus hais rau Ntxawm txiv tias, Txiv na, kuv hais li no, yog tias kuv tus txiv tuaj tsis txog ces kuv yuav Cas Dam los tau, tab sis kuv tus txiv twb nyob hauv ntiaj teb twb tuaj txog, wb twb mus ua neej es wb twb muaj ob tug me nyuam lawm es nws yeej hlub kuv tiag tiag, nws thiaj caum kuv qab tuaj txog, ces tej zaum kuv yuav tsis kam yuav. Ces kuv yuav rov qab yuav kuv tus txiv xwb, kuv yeej tsis kam yuav Cas Dam li na. Ces o, thaum no ces Ntxawm txiv kuj tsis pom qab yuav hais li cas, kuj mus ua neej muaj tub muaj ki lawm tiag. Ces Cas Xuv thiaj thov hais tias, Txiv, thov koj txhob muab Ntxawm qua mus rau lwm tus, wb yeej yog niam txiv tiag tiag. Ntxawm cia li khiav kuv los lawm xwb, tshuav ob tug me nyuam es quaj quaj niaj hnub hu niaj hnub nrhiav, kuv yuav rov qab tuaj tos Ntxawm mus nrog kuv hlub ob tug me nyuam. Wb yuav rov qab mus ua neej li qub, kuv thov txim yav tag los uas kuv cia li yuav Ntxawm lawm, es kuv yeej tsis tau tuaj ua tshoob ua kos li los vim ntuj deb kev ncua ntev es kuv tuaj thiaj tsis laib. O, yog li ntawd ces txiv huab tais txawm tias, yog li ntawd ces ua li no na, muab cheem cia tso no ces Cas Das txawm ua heev hlo tias, Tsis tau na, yog kuv poj niam na, kuv twb npaj noj tshoob noj kos li no lawm, niag neeg ntiaj teb no nws cia li tuaj txeeb kuv poj niam tsis tau. Ces txiv huab tais txawm tias, Txhob rawm, yeej yog li koj hais, tab sis yog nws tus txiv lawm, nkawd twb mus ua niam txiv, nkawd twb muaj tub muaj ki, nkawd twb muaj ob tug me nyuam lawm thiab, ces ua li no, cia kuv xav hmo no ib hmos, tag kis seb kuv yuav ua li cas, yuav txiav txim li cas rau neb no ces, o, nkawd txawm hmo ntawd ces lawv txawm nyob ib hmos, tag kis ces txiv huab tais txawm hu tub mab tub qhe los thiab sawv daws los mus tham hais tias, Ua li no, Cas Das los Cas Das twb tuaj ua nqaij ua hno ua ua no tiav tag, tshuav noj haus mus tsev lawm xwb. Ho Cas Xuv los nws twb ho yuav Ntxawm mus muaj ob tug me nyuam muaj tub muaj ki lawm thiab, nws tuaj txog ntawd lawm thiab ces ua li no, cia nws muab ib lub tsev xov es tho ib co qhov ntoo xwb li es txij tub mab tub qhe ua ces hu tag nrho tej phauj Tej niam hlob niam ntxawm tib si sawv daws mus ntxig ntiv tes rau ntawm lub qhov tsev ntawd es yog hais tias leej twg mus ntsiab tau ntxawm tus ntiv tes no ces leej twg tau ntxawm lawm xwb, nws tsis paub txiav txim li cas no ces, thaum no ces nkawd kuj ob leeg los kuj txaus siab thiab kuj tias ua li los ua li kuj tau thiab no lauj. Ces ntxawm tag kis ces xeev laus txawm txhaj tub mab tub qhe mus xov ib lub tsev phua ib co txiag ntoo los mus ces tho ib lub qhov ib lub qhov haum nkaus haum nkaus tus ntiv tes xwb ces hu tag nrho tej me poj niam nruab zej nruab zos tsuav hu ua poj niam no xwb, niam hlob niam ntxawm tej phauj tej muam tib si, tej niam dab laug tis dab laug tib si los mus nkaum tag nrho rau hauv lub tsev hauv los mus ntxig cov ntiv tes ib leeg ib tug ntiv tes rau hauv no ces hmo ntawd ces ntxawm twb yeej qhia rau thiab twb yeej muaj ib tug yoov rau es Cas Xuv lawm na, yeej tias Cas Xuv, tag kis na koj saib cov ntiv tes kom txhua txhua, yog hais tias tus yoov twg tsaws tus ntiv tes twg ces koj nthos tus ntawd xwb ces thiaj yog kuv na. Ho yog hais tias koj cia li xaiv koj nthos xwb no ces ntshe koj yuav nthos tsis tau kuv ces koj thiab kuv wb kev niam txiv ces yuav tas li no, yuav tsis sib tau li lawm na no ces Cas Xuv txawm tias ua li mas no ces tag kis lawv txawm txhij tub mab tub qhe ces coj tag nrho tej me poj niam tej me tis dab laug tej phauj tej muam tib si coj mus ntsaws rau hauv ces ntiv cev ntiv tes ua phiaj viav rau cov qhov tsev xwb lauj. Ces txawm hais tias seb leej twg xaiv ua ntej no ces Cas Das txawm ua heev hlo tias nws tuaj txeeb kuv poj kuv sev xwb ces cia kuv xaiv no ces Cas Xuv tias ua li ntawd los tau, rau qhov kuv nyob ntuj deb kev ncua ntev tuaj ces cia Cas Das xaiv ua ntej no ces yawm txiv thiaj li hais tias koj nrog koj zoo koj siab na, koj txeeb koj xaiv ua ntej, ho Cas Xuv los nws nrog nws zoo nws siab, nws yeej yuav yeem tuaj tom qab. Neb tsis chim os, tsis chim rau peb leej twg, tsis pub muaj plaub muaj ntug. Leej twg hmoov txog ces leej twg tau xwb na. Qhov no peb tsis paub txiav txim, tsis pub kom muaj plaub muaj ntug, tsis pub muaj kev caub kev chim tom qab li na. Ces nkawd ob leeg thiaj tias ua li kiag, puav leej txaus siab tib si. Ces ua cas cia Cas Das xaiv lauj, Cas Das xaiv xaiv, ces yawm txiv hais tias txog caij txog nyoog lawm na, koj xaiv ntev npaum li no seb koj yuav nthos tag koj sij hawm lawm, koj yuav nthos tus twg ces koj nthos xwb. Cia li nthos nkaus laib ib niag niam ntxawm lauj. Thiaj li qhib kiag saib na has ua cas Cas Das cia li nthos laib ib niag niam ntxawm xwb ces txaj muag cia li muab tso plhuav tseg. Ces thib no ho txog Cas Xuv thib xaiv lauj, ces Cas Xuv hais tias, Cas Das hais tias, niag ntsej muag ntawm ko, koj yog niag neeg ntiaj teb xwb koj twb tsis muaj peev xwm dab tsi li. Kuv tus no twb xaiv tsis tau, koj yuav lam xaiv tau thiab na. Ces Cas Xuv yeej paub tus yoov ntawd ya mus tsaws kiag rau ntxawm tus ntiv tes lawm, tab sis Cas Xuv ua txuj xaiv mus xaiv los, ncig mus ncig los thiab xaiv rau tod xaiv rau tom no, xaiv xaiv xaiv, nws yeej paub tias ntxawm tus yog tus twg lawm, vim rau qhov ntxawm nkawd yeej muaj ib tug yoov los mus tsaws rau ntxawm tus ntiv tes cim tseg thiab qhia hais tias ntxawm tus yog tus ntawd. Ces nws ua txuj xaiv mus xaiv los kom luag txhob xoom xaiv xwb ces xaiv xaiv yuav txog caij ces yawm txiv hais li no, yuav txog caij txog nyoog na, ces koj yuav nthos ces nthos lawm, koj tsis nthos ces dhau caij dhau nyoog lawm ces tsis pub rau koj xaiv lawm na. Thiaj li nthos nkaus ntxawm tus ntiv tes lauj, ces lawv thiaj qw ua tsaug ua tsaug tias qhib seb ho yog leej twg na, seb hmoov puas txog thiab nws puas tau. Qhib plho na cas yog ntxawm tiag lauj. Ces Cas Xuv thiab ntxawm nkawd thiaj zoo siab, nkawd thiaj sib qawg quaj. Cas Das ces tsis tau ntxawm ces thiaj li chim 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 tu siab nrho ces yawm txiv thiaj li hais tias txhob tu siab na, tej zaum yog nkawd hmoov lawm, nkawd yeej muaj tub muaj ki lawm, yeej yog nkawd txij nkawd nkawm lawm tiag tiag ces koj txhob tu siab es txhob chim dab tsi. Ces Cas Xuv Cas Das thiaj ua ib siab chim chim ces rov qab mus tsev lawm lauj. Ces tshuav Cas Xuv nkawd xwb ces Yawm txiv thiaj li hais rau cov xuv thiab ntxawm nkawd hais tias, neb muaj tub muaj ki hauv ntiaj teb ces neb yeej yuav rov qab mus lawm ntiaj teb. Cia kuv yeej tsis tuaj ces koj twb tuaj txog lawm ces me vauv cia kuv ua nqaij ua hno, muab neb sib txis ua niam txiv ua ib rooj tshoob es noj tag ces neb mam rov qab lawm ntiaj teb. Ces yawm txiv thiaj xa tub mab tub qhe, ces thiaj li tua nyuj tua twm es thiaj ua nqaij ua hno es lawv thiaj koom dej koom cawv tau peb hnub peb hmo ces noj nqaij noj hno txaus ces Cas Xuv thiaj hais rau Ntxawm tias, Ntxawm, wb rov qab mus tsev na, tshuav kuv niam, kuv niam los laus lawm xwb. Tshuav wb ob tug me tub es niaj hnub quaj cev tes ncuv tos koj thiab kuv wb es wb rov qab mus no ces txiv thiaj tias, Me vauv, yog li ces zaum no ces koj tuaj coj Ntxawm lawm es neb rov qab mus os thiab me Ntxawm os. Zaum no es noj tshoob noj kos tag, noj qhia teb qhia chaw tias neb yog txij yog nkawm lawm no ces mus es rau rau siab mus tu tub tu kiv mus ua rau koj lub neej lawm xwb es txhob rov qab tuaj lawm na, es kav tsij pais nyob es mus tu me tub me nyuam es mus sau siab zog mus nrog vauv ua lub neej no ces nkawd ob leeg thiaj li rov qab los lawm os. Nkawd rov qab los rau ntiaj teb, nkawd rov qab los txog es nkawd ob tug me nyuam es niam nyob ob tug me ceb muag zwb zees es niam quaj quaj me kua muag kua ntswg si lawm ces nkawd thiaj rov qab los txog es nkawd thiaj rov qab los khaws nkaus nkawd ob tug me nyuam es plhws zog es thiaj tias, Me tub, zaum no es coj tau neb niam rov qab los lawm na no ces nkawd thiaj li rov qab los ua neej rau hauv lub ntiaj teb, rov qab los ua ib khub txij nkawm sib sib hlub es ua neej nyob rau hauv ntiaj teb tag ib sim neej lawm ces zaj me dab neeg es no ces muaj lub npe hu tias Cas Xuv thiab Cas Das no na. Ces zaj me dab neeg muab hais los xaus li no es ua tsaug tag nrho rau nej sawv daws tib si cov mloog es peb mam ho rov qab sib cog mloog dua lwm zaj na es noj qab nyob zoo nej sawv daws tib si os.